Aijja ki hábi ze? Tor ma itará añí aijja, ó Allah, itará añí ki, ó Allah. Hondilla háiban óiye de, deikkó na. Walla ruza así noóile añí itará, ó Húda, ki hoitam. Uf, januar nosolot giyé diya. Cuddur háiwan. Háiwanottu háiwanollá honó forok nái. Háiwane háiwan sine de. Háiwane háiwan sine de, insán no sine. Accá buijjí, tolla dua goittám hoódde né? Te tui eçé kiyólla giyós? Goru háite giyós de. Óre goru hána dui dhoilla asé, uggúa rañdí hána asé, tui to ziañta hái felaito soódde. Eñça sudir fúar doiyus hoçíyar. Eé? Ebbe insán endilla gíre, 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 dhairek endilla gorur uore. Bidhiyo tui banor, boóut dhíla gorí banor, toré honikka kessú hoór né? Nó hoó. Ahár eén Romzanor mazé tui januaror uore kiyólla gilí goi? Endilla fuain inore keéngori hoór buzur hoór sai? Endilla fuain inore zodi baijja mari félaile guná no óibo tuáñr? Sóiyi né? Loma guná no óibo de no né? Endilla unore baijja mari félaile. Ze ze durot fuar durot baijja mari félai no faro. Are noka faitto. Baijja keliyar mari félaibo ítare. Ó gunáre dhoora de maincé. Ar amó guná no óibo endilla fuain. Kiyólla í hosra. Guná no óibo. Noóile to thík asé. Ítare céc gorí félaibo maincé. Iyán deha deha ar zone goríbo de iyán Allah buli inore baijja mari félaile Allah ar kosom guná no óibo. Accá, baijja mari félaile honó guná no óibo. Thík asé. Bái, en onno fúinno né, honó guná no óibo hoór. Inor duara ar hodún bonibo hoódde yián sóiyi hotá hoiyé ekkana, buijjó niya? Sóiyi. Inde beimanot no goríbo endilla. Thík asé, buzí faijjí. Beimanot no goríbo. Tui te goríbo hoiyé de ki? Gorí ar goru loi goríbo bóle, falana loi goríbo bóle, dosana goríbo bóle, bát maiya bandi bóle. Ó bazi. Goru loi goríbo, bas maiya bandi loi goríbo. Tui itare dóri bas gorí. Ore, ó Allah, ki? Thík nai falla, eçé asé de ino. Ze tará fúne, tará to gom lage de falla. Gom lage de noó. Ze no fúinno, naforot gorí ore. Eilla ar zone yó, íin óilde naforotor bairal. Kena gorí ore de honikka dhak doiya nai de soba. Dhak doiya manúic nai de no. Dhak doiya manúic asé. Sóiyi zaga no foré de aijjó.